przy zielonych świątkach o polityce. No toż mamy tych zmarzłych zegrodników do kupy ze zimną Zofią Sasia. Latoś oni do kupy ze tą Zośką zawielać tam o study nie napochali, bo już w przodzie było zimno i teroski już wszystko będzie rość i kwiść. A dzisiaj mamy ku temu zielone świątki, znaczy się zesłanie Ducha Świętego. I tu mi się wspomniało, co za starego pierby moja starka godali, tako powiadaczka. W ten coś ludzie przyszłość zgodną, kiej zielone świątki we grudniu przypadną. Albo jeszcze dziebko inszo, deszcz we zielone świątki, dopom buczek dobre sprzątki. W niektórych landach, w Niemcach, to ludzie fajrują te zielone świątki bez 2 dni. Jak też to kiejsich zadownego pierby było i u nas. Ze wszystkich naszych świąt kościelnych, jakich to już kiejsich godów, no i szykowni się fajrowało Wielkanoc, niskoży gody, a trzecie to był ten fajer zesłania Ducha Świętego, znaczy się zielone świątki. A mają ci u nas starodawny rodowód, bo jeszcze Litwinioki z kuli tego, co one trafiają we siódmą niedziela po Wielkanocy, mianowali je sekminy. No ale to już nie mój zegródek, to już wy wszystkie miarkujecie od waszych kapelunków, bez tuż już barzy, niby da tego eklerowu, bo nie chce sam na jakiegoś ich mądroka Jan Gibera markierować. Muszę ale wspomnieć, co u nas we Józefce i pewnikiem nie jeno u nas napoczli się fajery komunijne. Ale to też już blanknik szobojka. Trochę za niskoro, no ale i te nasze posły i rajce też się już ze zimowego śniku ocucieli, a kiej się już tak na zichę spamiętali, to mi się wspomniało, że za jakieś 1,5 roku będą pierwsze welonki i trzeba się jakoś wele swojej życi zamelać, ludziskom trochę dupy pozawracać. Bo wiecie jak to jest. Różne 4 lata ludzie majtają do tych wyborów, no nie wszystko, ale nie wtóre. I co rodzkie jest ich myni. Na pląco się roztomaj tych partyjów, ferajnów i każdy chciałby swój zadek na jakimś ich zeslu we Warszawie albo Brukseli posadzić i nie chce im do paliców wleźć i że te roztomajte fitulitn geschäfty so wie so chycą procentów jak stary ecik po maślące. A tam by da tuplikowo. Same przeta do teroski poradzicie we telewizji ujrzeć, prawda? Pokazują mi we telewizji roztomajte fresy knipnięte bez byle kogo. A to prezydent za jakimś łochentolem, a to prezydentowo za jakimś kurduplem, kierego blanku i nie boczy, a i się mogła poasić, co my też knipsli. A było to naisto tak. Bez 16 lat rychtowały takie srogie sztandy na tych wywołanych międzynarodowych targach poznańskich i nie ino, zawdy na otwarcie we czerwieniu, kiedyś to była sztejc druga niedziela tego miesiąca, przykludzili się nasze polskie premiery, bo była to też srogo chwolba dla naszego przemysłu, dla naszych werków. A z kuli tego, co nasz sztand całkiego polskiego hutnictwa rychtowali my we takim srogim pawilonie numer 1, toż też już ci po szykownym łożebrzyciu tych targów każdy premier deptał do tej jedynki, co by się tam poasić tym naszym przemysłem, tym, co to my bezmać byli 10. potęga światowo. A ja miało dać się knipsnąć ze każdym naszym premierem. Miarkujecie, co od 81 do 96 tych premierów było dosik pora. I ze każdym mnie kamraty knipsli, bo się zawdy wrył tam, kaj mnie nie pytali, kromino Hanny Suchocki, kiero nie fyrtała po targach, bo musiała deptać na taki kongres eucharystyczny, kiedy zbajstlował nasz prymas genau w ten czas, kiedy byli targi. To i się wyrciło, bo nie skorzy bez kielaności lot był ambasadorem we Watykanie. I kiedy tak to poskładać, to dołek się knipsnąć i ze Messnerem, i ze Pawlakiem, i ze Mazowieckim. I co tam by da się Asiu? Mam też gryfno fotka ze Urbanym, ale i ze naszym dawniejszym arcybiskupem Damianem Zimoniem na takim trefie opłatkowym, kie jeszcze żech był rajcą we Chorzowie. A jak wam się zdo? Boczy mnie, pamiętam je, chociaż jeden z nich, co prawda, żaden z nich naisto do dzisiaj nie boczy, co się wrył pod ten knips aparat. I kiejby ich tak spytać, jeśli miarkują, jeśli znają jakiegoś gojgena z pnioków, to każdy żyknie i że nie. I to będzie prawda. A teraz styknie, co byle jaki łochentol wysznupie kajsik jakoś fotka i zaroski ty rośnią do Zeitunga. I już jest fest afera na całko Polska, na całki Carpenter. Tela, co ją zaś nie kapnął i ją wlazuje cięgiem do tej polityki. Eugen z pnioków.